tampi kanei in ahivangin kan seisao lou ding ahin na. Tuni lha a hin kasei nom pen chu ahile, tuni lha a phat man tamtah nan dalhah uva hiche langa hi, hiche lai kin a, kin neocha khat kigong hijongle, nahung lhah soh kei jeh uvin amasapen in nabonchau chunga kipa thu kahin sei in ahi. Program hi chomcha a kigong ahin, welcome address ahilouleh kipa thuseina kiti ho jong hi kigong lou ahin, tulai hi mi jouse hi phat kihomtho hijeh hin nahomtho soh kei ding u, hiche lai program bana jong hi program dang nei jong tampi um ding hijeh in, chomcha kahin sei ding ahin. Ipi hijongle, tuni kho hin seinom hi tampi kanei in, tua hi amin a hi birthday program hi hung kiminputsah ahin. Ahivangin Pathen in eichunga thilpha abolna, Pathen in phatthei eibohna ho hi simsem ding ahipoi. Ahivanga thupi tah a bol ding kiti ahile, thupi tah a bol ding jong kijou kit lou hijeh chun, vengsung, inkom, inkim, invel ho le minister ho taopehna maicham hi thupi pen kasa in. Amaho hi ikou a, program hi iman le kichai jeng ding ti hi kagel ahin. Chujeh chun card ho jong kasem poi, ka status a kakoi, aban le group khat le ni a ipanna ho a hi kaga thot chu ahi jengin, personal tah a mi hitia ka kou hi kakiphalam in program lentah jong ahipoi. Ahivangin lentah ahilou vangin Pathen in phatthei eibohna ho hi alam chom chom a um in sei ding akiti ahile hin simjou chi ahipoi, adih dia kei ding ahin. Tuni kho hin YouTube channel lang hin neokhat hin sei le. Kakipat til a hin, miho hin YouTube channel abol jong hi sum le pai muna ding, ahilouleh minthanna ding, letna ding, lalna ding a bol jong tampi aum in. Ahivangin kei hin kana pat a pat bangin hiche hi kana gel pon. Ka thilbol ho hi nikhat le koimacha hi damsot ding, dam jing jing ding koima kium lou hijeh chun, ithilbol ho hi itu ichate hon jong ahin vet theina dingin alom in kikoi khom hen ti hi kalung in kana gel in. Chua chun ka thilbol ho hi neokhat khat hi kana koi in. Kakoi til lai a chun wifi ti ho jong hi aum naipon. Net pack ikithuna hile, mi khat la khat bouseh i upload na hijongle, mi khat a i net pack chu limit kichai na. Ahivanga chu Pathen lungset in na kan toh a pat a chun thilbol ding hi atam in, ka upload sem poi, miho joh hi kei chunga alunghang jin na. Ka la hi ngailou ham ahilouleh ka program hi hoilou ham, nei upload nompi poi ti hi tamtah aum in na. Ahivangin chulai a chun isei bang chun tua hi wifi in tina um ahitan, noptah a kibol thei vangin chulai a chu hahsa ahi in na. Ingailut penpen ho bou thil chu eima bol mama hijong chu hung ki upload thei. Hiti chun ahung kichen, ahung kichen ahile, leiset hung khantou toh kilhon in, sum le pai ho jong ahung kibol thei e, akimu thei e, ipi e ti ho hi ahung um tan. Ahung um phat vang chun kei chun chulam chu kalung alut deh poi, kanatohna a main pa joh chu ka focus in na. Hiche langa pat a sum mu ding chu ken kana gel lou. Kana lunggel chu hile thil jouse chu ithilbol ho chu phattecha a aum khamkham chu koitup ding ti bou hi kana gel ahi in na. Ahin ahile phat hung che che in ahile, hiche ho jong hi kahet lou kah in subscriber jong hi sangpi hi ana pha in na. Ahivangin miho in, ai, subscriber nahao tai, ipi e, ti jin. Ahivang ken chulam subscriber chu kana boipi mong mong lou jeh chun ijong kana gel poi na. Ahile chapang ho hin eingailu thei atam in, ken jong kabol thei pon, abol ding dan jong kana he pon, chulai a chun. Ahile chapang ho chun, keiman naboipi peh nange, na account password le email password ho neipe nati uvin, chua chun kape in. Ahile bank a eiboipi peh uvin, abana ipi pi ham pin hung ding ho jong post office a eiboipi peh uvin. Hichea chun, amin a ga phah thei ding hile, tuni hin, amaho jong hi um le, amin a kaga pha nom in na. Hijongle, um hih jongleu ga pha leng, Mangminlun, Molnom ahi in, Heminthang, Tuibong ahi in. Amani hin ima jouse eiboipi pi hon a, apin ho hung na, hichan geiya chu ama an boipi hon a hiche chu accounts kei eipeh kit lhon. Hitia chu um ahin. Alhangpia ei chu kibol hijongle, asunga hichan gei hung lhun theina dinga chu aboipi khat kei kahi lou na. Aboipi khat na um in. Ahile, hiti chu nahung che che na hile, Pathen lungset in subscriber jong hi phachompi khat hung um phat hin. Mi hon iti nabol ham, iti ham, eiti, eidong kit jiuvin na. Ahile ken la kisei thei kit lou na. Mi kakibolsah e kati le kei chu mi hon kei hin mi kaseipeh nom lou dan a kagel jong aum in na. Ahivang ken kabol ahipoi. Hitabang a hi sum muna thei dinga, bolna dinga jong hi, naote hon eibolpeh ahin, nahet lou uva ahile amaho number kapeh thei e kati na, hiti chun kasutoh lele in ahile. Mi tampi in ahin bol thei phat chun aban ban a ahung kihil son son uvin ahile. Hiti chan chu hung lhung ahin na. Aban le, hin sei chop neo neo jing leng na. Tuni hi, tabanga hi phat adang kimang kit lou mai thei hi jeh chun, tuni kho hin. Hiche ho jouse hung kipat theina chu amasapen a Pathen ahin. Ahi, a second a chun kei hi hitabang lampang line kahung lunglut na bulpi jong hin sei leng na. Khat le ni iphatchompi kha thei uva hijongle. Kei hin media lang hi kana thalou, ka college kachai a pat a hin katha ana nom in na. Music video bol ding, ti ho hi kalung a hin ana um in. Ahivanga imacha kinei lou, sum jong kinei lou, idea jong kinei lou. Ahivanga chun kei hi ipi ham, mihing khat hin tupna khat inei ahile alampi um in. Alampi pi ahung um in na. Taikang sum jong kanei lou, tachu kabol le mi khat le ni in eikithopi in. Hitia chu hung um um le, neokhat album khat ham ni ham khat kahin bol doh a chun. Jil lou ba, akhoh e ti hi kahin gel kit tan. Ahile, hichea chun kagel lai chun kei insung hahsa kihi jeh chun hitabang ho jong chu insunga kona jong support ding dan jong chu um thei lou. Chulanga hi ajilna ding la um lou na. Gamchom ngai teitei hi jeh chun. Hitia ka um jing lai chun, Gibeon a kanu Hatkholam na. Ama hin, ken jong kasei jong hipon, ama mama hin, hiti kathilbol ho a kon chun kakihet khah u jong hilou na. Kakihet khah u jong hilou, kathilbol a kon chun thil ho aman jong khatvei eihoupi in. Hitabang hi lunggel kanei in, najil nap ding ham ati chu. Ati in chuphat chu kei jong hin, jil ding chu kagel a hijongle insunga chu hahsa hi in na kasei in ahile ama, chulam pang chu lungkham ding ahipoi, ati in. Ipi hile kanu le kapa koma hin sei inge kati in, kanu le kapa koma kasei in, abana kapa toh akihouvin. Akihou lhah phat ni chun flight ticket ikatpeh u, Guwahati langa chu kei akihou lhah u, ahapta kit ham iti ham khat a chu kache jing na. Hiche kachena ho a chu amaho ken hon sum kajilna a jong keihon cheng khat jong kasen lou. Kidang tah ahi Pathen in eipuina hi kidang mong mong hi. Kakihet khah u jong hilou, hitia chu thil hung che le, ihung ngailut na, ihung ngailut uva, ihung ngailutna jal uva pat a chu training ngai eisol u. Training a pat a chu hitia hi kahung kipat le hichan hi hung kigei ahi in na. Amaho jouse chunga jong um hijongleu, kipa thu kasei in. Tuni hin, hiti thu mong mong a hi achom a hi program nei ding mong mong hi, idam a hile katup ahi in hijongle alhangpi neokhat hichan chu abul lang chu ihet lou uva hile, hithei lou hijeh chun neokhat kahin sei ahi in. Ipi hile tuni hin ahung khom jouse hi nachung cheh uva kakipah soh kei in. Imacha donsah ding nehsah jou ding jong akinei poi. Ahivangin, ngailutna neitah in, nahung soh kei uvin ahile avel vel in, insah inlhang ho, minister ho hihen lang, program a min chung ho hihen lang, chule, lasah lang a loi le pai ho jouse jong tuni kho hin, tunia hi card hung kisem lou hijeh in ahung ho hi eingailu mong mong ahi, ken jong kasumil poi ti chu imacha lethuhna ding nei hih jongleng na, kalungthim a hin kakikoi jinge ti chu, kahin sei ahi in, nabonchau chunga, kakipah in, kasei thei hichan chu hintin kadin petpet hin ken jong kipa thilpeh neokhat minister ho ga pe pai pai in kating na. Nidang jong hin kou lele dang kating, keiman hin bol jing kating, program sem theina ding in o.